האָב שוין אַ נײַע פּיעסע. זי הייסט די רוסישע רעוואָלוציע אין קייזערלעכן הויף. עס גייט שוין די פּראָבן. מאָרגן איז די פּרעמיערע. איך בין טשיקאַווע צו זען וואָס עס וועט אַרויסקומען. איך בין זייער טשיקאַווע, מחמת פֿון די מינוט וואָס איך האָב דאָס ווערק אַרויסגעלאָזט פֿון דער האַנט, און פֿאַר דער צײַט וואָס עס זענען אָנגעגאַנגען די הכנות און פּראָבן, זענען אין מײַן שטיק געמאַכט געוואָרן עטלעכע קליינע ענדערונגען, לויט די אָנווײַזונגען פֿון דעם טעאַטער-דירעקטאָר, רעזשיסאָר, סופֿליאָר, פֿון אַלע אַרטיסטן, זייערע קרובֿים און סתּם זײַטיקע מענטשן, מבֿינים און פֿײַנשמעקער. יעדער איינער האט בייגעטראגן זיינע אויסבעסערונגען. איין שבח מוז מען אבער זאגן, אז די אלע ענדערונגען זענען געמאכט געווארן מיט מיין הסכמה. איך בין נישט ווי אנדערע דראמען שרייבער וואס לאזן מאכן פון זייערע ווערק וואס מען וויל, איך לאז מיך נישט שפייען אין דער קאשע. מיין ערשטער באדינג איז געווען אז ס'זאל נישט געמינדערט ווערן און נישט געענדערט ווערן אפילו א קוצו של יוד. אזא מענטש בין איך. צוליב א בוכשטאב אדער א קאמא בין איך גרייט צו גיין אויף מסירות נפש. סיידן געשעט מיט מיין הסכמה. און א מענטש בין איך א הארטער, א פרינציפיאלער, בפרט ווען עס האנדלט זיך וועגן קונסט. נישט מער אמאל מוז מען גיין אויף א קאמפראמיס. אנגעהויבן האט עס זיך גאר מיט אן אומשולדיגער פאפראווקע, דהיינו, איינע פון אקטיארן וואס האט באדארפט שפילן די ראלע פון ענגלישן אמבאסאדאר ביים קייזערליכן הויף, האט געזאלט רויכערן א ציגאר. אזוי איז געווען אנגעוויזן אויף מיין פיעסע. איינמאל אויף א פראבע רופט מיר אפ דער דאזיגע אקטיאר אן א זייט און רויטנט מיר איין אין אויער מיט א קול פול מיט תחנונים. פאניע פארפאסער, איך ווי איר קוקט מיר אן, האב דעם כבוד צו שפילן אין אייער שטיק די ראלע פון ענגלישן לארד. ווי עס איז אנגעוויזן אין דעם שטיק דארף איך רויכערן ציגארן. האבן מיר דען אויף ציגארן? איך האב זיך געווענדעט צום טעאטער דירעקטאר, זאגט ער אז אונזער טרופע קען מיר נישט דערלויבן צו רויכערן ציגארן, העכסטנס אויף וואס איך קען זיך דערלויבן איז צו רויכערן פאפיראסן און דאס פון פירמע אוואן, דריי גראשן א שטיק. האב איך נאכגעטראכט, נאכגעטראכט און צוגעגעבן אז מען קען ווירקליך אויסקומען אן ציגארן, אן ענגלישן אמבאסאדאר איז נישט חולה צו רויכערן פאפיראסן אוואנט. א צווייט מאל ווענדט זיך צו מיר א צווייטער אקטיאר, דער זעלבער וואס שפילט די ראלע פון פינאנץ מיניסטער וויטע, און ער האט צו מיר אויך א בקשה. אין איין אקט, זאגט ער, ווערט אין אייער שטיק אנגעוויזן אז איך באדארף זיך ווייזן אן א ראק, בלויז אין הוילע ארבל. פארשטייט איר מיך, ביי מיינע קאפיטאלן און די קאזשע וואס איך קריג, מישטיינס געזאגט בין איך נישט אימשטאנד זיך אלע אוונט צו באווייזן אין ווייס העמד. ווער קאן זיך עס אננעמען צו וואשן אלע חודש א העמד? און ווייזן זיך מיט ברודיגע ארבל איז עפעס גארנישט פאסיג פאר א פינאנץ מיניסטער. וויל איך טאקע איר זאלט מיר דערלויבן צו טראגן דעם ראק יא. און וואס נאך וויל איך אייך בעטן, איר זאלט מאכן אזוי אז איך זאל מיין גאנצע ראלע דארפן שפילן נאר מיטן פארנט און נישט חלילה מיטן פלייצע, ווייל אויף די אקסלען זענען ביי מיר אויסגעגריבן גאנצע לעכער. איבעריקנס דאס געהערט שוין צום רעזשיסאר. אויך אויף דעם בין איך איינגעגאנגען פשוט צוליב הומאניטארע מאטיוון. די פרימאדאנע פון דער דאזיגער טרופע האט מיך אפגעשטאט א וויזיט אין מיין היים און זיך משתדל געווען ביי מיר וועגן אט וואס. די דאזיגע פרימאדאנע שפילט אין מיין שטיק די געליבטע פון ראספוטין, די הויפט דאמע ווירובעלא. שילדער איך אין מיין שטיק א סצענע אין קייזערליכן פארק בשעת אן ארגיע, ווי ראספוטין הוידעט די ווירובעלא אויף א הוידעלקע. בשעת'ן הוידען זיך ווארפן זיך אירע פיס ארויף אין דער הויך און אין דער הויך און עס זעען זיך די זוילן, און זיי די זוילן זענען נעבעך געלאטעט. איר פארשטייט דאך, זאגט זי, פאניע פארפאסער, אז עס פאסט נישט דאס פובליקום זאל זען אז ביי דער גרעסטער הויפט-דאמע פון קייזערליכן הויף זענען די זוילן מיט לאטעס, און די פיעסע אייערע איז דאך א קינסטלעריש ווערק און נישט קיין שונד. בכן, בכן, צי קאן נישט די גאנצע סצענע ארויסווארפן? איך האב נאכגעטראכט, איבערגעלייגט זיך און איינגעשטימט, מילא וועט זיין אן דער ארגיע. א דאנק. עס גייט נישט דורך קיין וואך און עס קומט צו מיר אריין דער סטאר פון דער פיעסע, בעניע סאלאווייטשיק, דער כאראקטער-ראליסט וואס שפילט אין מיין שטיק די ראלע פון מיניסטער פלעווע. איך האב, זאגט ער, הער שרייבער, צו אייך א וויכטיגן ענין. דהיינו, איך האב, זאגט ער, א וואונדערבארן מאנאלאג, וואס מיט אים ענדיג יעדע ראלע וואס איך שפיל, און עס איז הונדערט פראצענטיגער זיכערער אפלויז. נאך אזא מאנאלאג מוז מען אפלאדירן. נו, לאמיר הערן. ער שטעלט זיך אוועק אין דראמאטישער פאזע און דעקלאמירט. אָ, אָ, דו אידעלע, דאס קינד פון פאלק ישראל, אָ, מיין עוויגעס נאציאן, דו האסט אימער געלעבט און וועסט נימאלט אונטערגיין, און וויפיל זיינע פיינדע זאלן דיך נישט דריקן און שטיקן, וועסטו בלייבן שטאלץ ווי א פעלדז אין דער וויסטע. זאלן זיי דיך דערקוטשען, די המונות מיט די גרויס-אינקוויזיטארן, דו לאכסט פון זיי, הא-הא-הא-הא! ווי געפעלט אייך? אינטערעסאנט, האב איך געזאגט, אבער פלעווע איז געווען א יודאפאב, ווי אזוי זשע קאן ער זאגן אזעלכע ווערטער? אנטשולדיגט, האט ער געפרעגט, וואס איז אזוינס א יודאפאב? א שונא ישראל. דער ארטיסט האט זיך א וויילע פארטראכט און נאכדעם זיך אנגערופן, פאב שמאב, אבער איך בין דאך א סטאר און באדארף האבן אפלאדיסמענטן, און קיין גאזשע נעם איך נישט, איך שפיל בלויז צוליב קונסט און האנאר, באדארף איך אפלאדיסמענטן צי ניין? אבער אום גאטעס ווילן, בעט איך מיך, פלעווע איז דאך א בארימטער אנטיסעמיט, האט געמאכט דעם קישינעווער פאגראם, ווי אזוי האלט ער אזא מאנאלאג? וועלן מיר אים מגייר זיין, מיר וועלן זאלן זאגן דעם מאנאלאג פארן טויט. ער האט חרטה און ווערט א איד. נעבן מיר וועט שטיין דאקטאר הערצל און איך וועל האלטן מיין מאנאלאג מיט ליכט עפעקטן. צום סוף וועל איך ענדיגן מיט מיין בארימט לידל וואס איז מיין קאניאק. יידעלע מיין קרוין מיין געשעצטער נאציאן, דו טראגסט הויך דיין ארישן פאן, דו עקזיסטירסט פון אייביג אן, צו זיין א איד איז גאר אן אנטיק, א גרויסעס ווארעם גליק, טאמער גיט מען דיר א דריק, און ווערסט פארשווארצט ווי א טאטער, שיצט דיך דיין הימל פאטער, און הרג'סט דיינע שונאים ווי דעם קוטער. איך האב מיך איבערגעלייגט און מסכים געווארן. גוט, גוט, מילא, א סוף זאל עס נעמען, זאל מען שוין שפילן מיין שטיק. אוועק א חודש צייט פון פראבן, נאכדעם ווער איך פלוצלינג איינגעלאדענט צום טעאטער דירעקטאר אויף א קאנפערענץ. ער האט עפעס צו מאכן עטליכע באמערקונגען. דהיינו וואס? די אקציע פון דעם שטיק זאגט ער, די פעבראלסקע רעוואלוציע שפילט זיך אין זימני דווארעץ אום ווינטער צייט, און דאס איז אוממעגליך מחמת די ארטיסטן האבן נישט קיין ווינטעריגע בגדים. און וואזשע טוט מען דערצו? מען מוז זעהן אז פעבראלסקע רעוואלוציע זאל פארקומען אין תמוז. פרעג איך אויף דעם היתכן? עס וועט דאך נישט שטימען מיט קינסטלערישן אמת. זאגט ער, אמת שמעמעס. מען קען אריבערטראגן די רעוואלוציע קיין שפאניען, בשעת הדחק קען מען די גאנצע אקציע אריבערפירן קיין טערקיי, קיין גריכנלאנד, קיין מעקסיקע, דארט קומט אויך פאר רעוואלוציעס, אבי נאר אין ווארעמער געגנט. האב איך זיך ווידער באטראכט און איבערגעלייגט זיך און איינגעשטימט, א סוף זאל מען מאכן די קליינע ענדערונגען אבי מען זאל שפילן און לאמיר שוין זעהן די פרוכט פון מיין שאפן אויף ברעטער פון קונסט טעמפל. ס'איז געקומען די גרויסער טאג פון דער פרעמיערע, איך זיץ אין טעאטער, מיין הארץ פלאטערט און וואס איז געשען? עפעס דערקען איך נישט מיין ווערק. איך רוף אפ דעם טעאטער דירעקטאר אן א זייט און פרעג, וואו שפילט מען עס אזוינס? ענטפערט ער מיר, איר זעהט נישט וואס מען שפילט? חסיה די יתומה. מאך איך דאך א זעהר פארוואונדערט פנים. דערקלערט ער מיר, פארשטייט איר מיך, זאגט ער, חסיה די יתומה איז שוין אן אויסגעשפילטע זאך, און אייער שטיק איז א נייעס, און מען מוז מאכן פראבן, אבער דאס טעאטער איז נישט געהייצט און ס'איז קאלט, כאטש וועלף פארטרייב. אמער האבן מיר גענומען און געשפילט חסיה די יתומה.